Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, anai tơl pla khăp ƀing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Yua anŭn met wa ah, mơi ƀuh kơ tơlơi pơhing, kơmơi mă mơ̆ng đài RFA. Kơ tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi Yuan mơdĕč kơ tơlơi soh tơ ñu, laih dơ̆ng hmâo prai kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn lu thông tin báo chí, arăng brơi đĭ ƀơi lŏn ala anai, ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ kơ tơlơi ñu mơdăp kơ arăng. Ñu lĕ ñik kơ ta dơ̆ng ană ƀôn sang met wa khŏm tuan ta dŏ anih nao ur krao anih Washington DC dih. Lĕ vừa ăn cắp vừa la làng. Ih ƀuh hlơi tơlơi anŭn, tơlơi ñu chính thức ƀing cộng sản Việt Nam vừa ăn cắp vừa la làng. Lĕ ăn cắp kơ ta, ñu pơdjai ană ƀôn sang ta, kiaŏ pơdjai ană ƀôn sang ta, laih dơ̆ng ñu phŏng pơ quốc tế dih ñu lĕ ta lĕ soh. Yua anŭn tơlơi anai, abih bang met wa, mơi brơi tơ ih, arăng kiăng tiếp cận thông tin chính xác minh bạch anai lĕ ñu ƀu brơi ôh. Yua mơ̆ng pă hmâo tơlơi pơtuh pơphao anih dua boh trụ sở huyện Cư Kuin xã Ea Tur anŭn. Yua anŭn xã Ea Tur anŭn lĕ tơlơi ƀuh abih bang bruă Yuan iâu đài nước Tản Ly. Ƀu djơ̆ bruă kơ yua bruă anai ôh, sui laih. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng ƀiă boh hră kơ tơlơi Yuan ruă ruê kơ tơlơi anai. Những người thượng đi ra từ một cánh rừng ở tỉnh Ratanakiri, Campuchia, mă mơ̆ng thun 2004 dih. Truh anai, anŭn hmâo pơtuh kơ tơlơi pơphao, kơ tơlơi lŏn ala anai. Hơdip ană lŏn tơpơngư ta. Yua anŭn mơi răk brơi tơ ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Chính phủ Việt Nam luôn ngoan cố khi phản bác các cáo buộc vi phạm nhân quyền, đồng thời hạn chế sự tiếp cận của các quan sát viên độc lập của quốc tế tới khu vực bị cho là xảy ra vi phạm, theo tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights. Ông Wilson, phó giám đốc phân ban châu Á của VOA, đưa ra nhận xét trên sau khi chính phủ Việt Nam có công bố thư phản hồi gửi bốn báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về vấn đề đàn áp các cộng đồng tôn giáo của người Thượng ở Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi đe ta ƀuh hiư̆m pă, ñu kơ phŏng hăng tơlơi mơdah, hăng tơlơi soh, laih dơ̆ng mơdăp hĭ tơ ñu ƀu hmâo soh ôh. Yua anŭn tơlơi phiăn anai lĕ, arăng ƀu hmâo tŭ yum ôh kơ tơlơi phiăn anai. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta mă lĕ dŏng thông tin, đài BBC ƀôdah đài Á Châu Tự Do, RFI. Lĕ Việt Nam ta, lĕ ană mơnuih Tây Nguyên ta soh. Yua anŭn kâo kiăng phản bác lĕ kơ tơlơi anai, kâo brơi ih lăng tơlơi boh hră anai met wa. Tơdah ta hmư̆ tơlơi pơhiăp đôč, ta ƀu hmâo anŭn kâo sách mách kâo chứng ôh, tơlơi anŭn anai jing tơlơi thông tin ta ƀu hmâo tơlơi kiăng lăng ôh. Gơ̆t tơ ih mă thông tin, ƀing ih anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp, brơi tơ ih hmâo hiăp lĕ hmâo boh hră, anŭn kâo sách mách kâo chứng, anŭn kah ta thâo. Anŭn arăng lĕ Việt Nam anai ngoan cố kơ tơlơi kiăng arăng kiăng trŭn anai. Yua ƀu anai, yua chính phủ Việt Nam luôn ngoan cố khi phản bác các cáo buộc vi phạm nhân quyền, đồng thời hạn chế nhiều sự tiếp cận của các quan sát viên độc lập quốc tế tới khu vực nhiều bị cho là xảy ra vụ vi phạm. Ƀuh yơh. Anŭn ta pơmĭn lăng hăng anai lĕ, kơ tơlơi ñu mơdĕč mơdar, hăng tơlơi mơdah anai lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi chính xác, hăng tơlơi klă ôh. Yua anŭn ñu lĕ, anai dơ̆ng, ông cho rằng biểu hiện rõ ràng nhất về đàn áp tự do tôn giáo ở khu vực Tây Nguyên và một số nơi khác ở Việt Nam là việc chính quyền ở các địa phương đó rất tích cực theo dõi, quấy rối, nhằm vấn ba bắt giữ tín đồ của nhiều nhóm tôn giáo chỉ vì kỷ niệm Ngày Quốc tế Tưởng niệm nạn nhân bị bạo hành vì tôn giáo hay niềm tin. Anŭn yơh prăp mĕt anăp anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă arăng kiăng prăp mĕt dơ̆ng lăm lơ 22 blan 8 thŭn 2025. anăp anai, thŭn 2023 anai. Anŭn yơh tui ñu ƀuăn krŏng hă ƀơi arăng hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh tơlơi anai. Vẫn được Đại hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua 2019, ih ƀuh yơh. Tơlơi anai luật kơ arăng brơi laih kơ tơlơi rơngai, laih dơ̆ng brơi tui iâu laĭ tui kơmpŭ kơ tơlơi anai lơ 22 arăng mă anŭn. Ƀu djơ̆ riêng sa boh lŏn čar Việt Nam ôh, tar ƀar lŏn ala anai. Yua hrơi anŭn lĕ hrơi kơ tơlơi ta hơdơr kơ lĕ tơm arăng taih ƀing dŏ tơlơi đaŏ, laih tui yua hăng tơlơi đaŏ, yua hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn anăp anai arăng či brơi, anai lĕ dŏ tơm hrơi dơ̆ng anai lĕ lơ 19 laih. Anŭn tơlơi tŭng klôm theo ông ñu iâu thư phản hồi ngày 27 tháng 7 của phái đoàn ñu iâu thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới, WTO và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva được công bố bởi Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc ngày 4 tháng 8, rất nghiêm chỉnh, nghiêm hình cho phản ứng ngoan cố của Việt Nam về các vấn đề nhân quyền. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh arăng lĕ ñu chính xác minh bạch ngoan cố. Samơ̆ hiư̆m pă ta ƀuh laih tơlơi thông tin lĕ ayŏng adơi ta hiư̆m pă. Dŏ ka ƀu thâo hluh lơ̆m mơ̆. Kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă dŏ pơrŭng kơ ñu pô, lĕ pơrŭng kiăng mơnuih arăng mơnuih pơkŏn hmư̆ tơ kơ ñu anai rŭng tơ kơ ñu. Yua anŭn mơ̆ mơta brơi tơ ih mĕt wa ană tring ƀuôn sang thông tin ƀơi tơ ih lăng. Lu thông tin ƀơi lŏn ala, thông tin cộng sản đưa ra hmâo mơ̆. Thông tin tơlơi ngă ayăt tơdruă hmâo mơ̆. Thông tin dŏ pơ Mi laih, brơi thông tin ƀu hmâo chính xác ôh. Tăp năng ñu hmư̆ arăng rơwe đôč ñu ƀu hmâo báo chí ôh, ñu rơwe brơi ih, brơi ih hiăp tui ƀơi anŭn tơlơi anŭn tơ soh ih pô. Hlâo ta kiăng hiăp, ta hmâo asăp, ta hmâo boh hră, ih tui ih hiăp sơ̆ kơ mơi mơdah tơlơi pơhiăp đeh. Anŭn mĕt wa. Anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp anai kơnơ̆ng pơhiăp đôč ƀu lĕ ôh Yuan ta lĕ ta ƀu dưi ta lĕ ih ƀu dưi ta mơ̆. Arăng lĕ ƀuh Yuan anai ta thua lĕ ih lĕ thua ta mơ̆. Ih ƀu hmâo lăng boh hră ôh. Ih hmư̆ arăng pơhiăp đôč. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn ană tring ƀuôn sang khăp ing ah kơ tơlơi mơi ră tơlơi kiăng ƀing ih lăng thông tin ih thâo pơñen. Abih bang bruă. Ih pơñen đa kah ih anăm rŭng ôh. Laih dơ̆ng ih pơñen đa kah ih thâo pô ƀơi mă thông tin bịa đặt, pô ƀơi mă thông tin chính xác minh bạch, ta ih thâo yơh. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi mơi yơh lĕ, kơ tơlơi ruă ruai anai. Yua dah kơ tơlơi mă thông tin anai lĕ lu mơnuih mă. Đa mă tơ dih, đa mă tơ anai, đa rơwe tơ dih, đa rơwe tơ anai, samơ̆ abih bang bruă tơ ih hmư̆. Ƀing ih anăm lăng ôh thông tin một chiều. Khŏm tơ ih thâo kơsem lăng thông tin hai chiều, ƀôdah ba chiều. Anŭn kah ih tổng kết lại pô ƀơi hiăp djơ̆. Pô ƀơi hiăp kơkal. Laih dơ̆ng ih hiăp anŭn lĕ ih lăng ih đối chiếu hăng tơlơi thông tin ñu lĕ RFA ƀôdah BBC. Ih djơ̆ mơ̆ng tơlơi pơhiăp anŭn djơ̆ yơh, ƀuh yơh. Yua anŭn. Laih dơ̆ng anai dơ̆ng mơi tơlơi čun ƀiă kơ tơlơi vấn đề nhân quyền anai, ông ñu iâu nhận định chính phủ Việt Nam luôn khẳng định tuân thủ pháp luật quốc gia, trong khi thực tế luật pháp của Việt Nam về các vấn đề tôn giáo, ih ƀuh yơh, ñu lĕ khẳng định ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ còn kém xa so với các tiêu chuẩn nhân quyền quốc tế, arăng lĕ kơ ñu anai, ih ƀuh yơh. Và lực lượng an ninh coi nhiều cộng đồng người Thượng như những mối đe dọa và kẻ thù tiềm ẩn đối với an ninh quốc gia. Chắc chắn không ai, kể cả các báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc, những người đã gửi thông điệp ban đầu, sẽ bị thuyết phục bởi những lời phủ nhận. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ lời phủ nhận là thiếu độ tin cậy của Hà Nội trong bối cảnh phân biệt đối xử và ngược đãi đối với người Thượng bản địa ở Tây Nguyên vẫn tiếp diễn. Chuyên gia về vấn đề nhân quyền ở Việt Nam nói, chuyên gia Việt Nam ñu pơhiăp anai. Báo cáo viên đặc biệt chất vấn vì người Thượng bị đàn áp do kỳ thị ñu iâu Ngày Luật pháp Quốc tế Liên Hợp Quốc. Anŭn ñu laĭ anai, vấn đề đàn áp người Thượng trong thực hành tự do tôn giáo ngày mùng 6 tháng 9 vừa qua, 2022, nhóm công tác ñu iâu về bắt giữ tùy tiện và ba báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về tự do tôn giáo và niềm tin, quyền tự do hội họp và các vấn đề của người thiểu số đã gửi thư chung chính phủ Việt Nam. Thư chung này nhắc đến việc đàn áp đối với ba ông Y Cung Niê, Y Thinh Niê và Y John Niê thuộc cộng đồng người Thượng Montagnard bản địa ở Tây Nguyên. Ñu iâu. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hăng tơlơi kring lu anih ñu krư̆ ñu iâu xã Cư Mgar, tỉnh Đắk Lắk anai lĕ theo thông tin arăng hmâo cung cấp, arăng brơi, arăng ƀuh abih kơ tơlơi ñu ngă ngă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi lu mơta kơ tơlơi soh sat. Yua anŭn mĕt wa mơi mơdah kơ tơlơi anai lĕ arăng chỉ trích tơ ñu. Blan anai, yua anŭn ană ƀôn sang ta mă mơ̆ng hrơi anai mă mơ̆ng anai pơ anăp. Lơ 22 anai. Blan 8, brơi kơ ană ƀôn sang ta sa pran sa jua tơlơi iâu laĭ, laih dơ̆ng mơthưr. Tar ƀar lŏn ala anai brơi thâo kơnuk kơna Yuan anai arăng či sut đuaĭ ñu mơ̆ng anih. Tơlơi phul mă bruă ƀôn hơgŭm, laih dơ̆ng arăng ƀu chấp thuận tơ ñu ôh thương mại thế giới kơ tơlơi mă bruă lŏn ala. Laih dơ̆ng arăng ƀu tŭ ư lăm mơ̆ kơ tơlơi hơdip kơ tơ ñu đối xử người dân Thượng ta anih Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên, bản địa, kơ pô, laih anai đàn áp tôn giáo anai. Các thứ vân vân, kơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mơ̆ng anai kâo hơ̆k mơak abih bang mĕt wa, ană tring pla khăp ing ƀing ih lăng kơ tơlơi mĕt tih čun. Sĭt nik kâo pô ayŏng adơi ah, tơlơi tlaih čun, ka ƀu tŭ mơnŭm ôh, tơlơi Yuan ka ƀu djăp lơi, kơ tơlơi ruă ruê. Anŭn ih hmâo mơnit mông ih lăng kơ lĕ, tơlơi thông tin báo chí anai, RFA, kơ tơlơi pơdah, hăng tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta mơnuih mơkŏn dơ̆ng, brơi thâo lu hloh, kơ tơlơi mơruă ruê anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.